أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Bismillahirrahmanirrahim. Silsilah Alam atau Tambo Alam. Tarekat Tuo, Tambo Alam, Pangajian Tubuah. Nan ado sabalun barabalun iyolah, satu, Muhammad, duo, pandampingnyo, iradat Tuhan, tigo, Allah, ampek, Tuhan. Kaampeknyo tu lah nan dinamokan Tuhan seorang diri, atau Allahu Ahad. Dalam Tuhan saurang diri itulah manuntuik iradat Tuhan kapado zatnyo. Muhammad, apo tuntutannyo? Cinto handak manjadikan alam, mangko gumentarlah zat, tarbiklah kasih sayang di antaro kaduonyo. Dan tirilah ka dalam ilmu, bakato Tuhan, "Inna Rabbi, jikok Aku Tuhan, ma'badi Rabbi, sia ambo Aku." Sekian, nantikan episode selanjutnya. Satitik jadikan lauik, saganggam jadikan gunuang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.